luego en realidad pactan y hacen las mismas políticas, votan conjuntamente.